después del terremoto que causó 802 muertos, una cifra que habrá que corregir porque ya la presidenta Michelle Bachelet ha anunciado que hubo una confusión entre desaparecidos y muertos, y la cifra se podría rebajar en unas 300 personas, y también cerca de 2 millones de damnificados. El presidente del Banco Santander aseguró que Sebastián Piñera, el próximo presidente de Chile, quien asumirá la presidencia el 11 de marzo, ha sido un gran empresario y va a ser un gran presidente de Chile. Asimismo, el Banco Santander anunció un plan de ayuda de 2.345 millones de euros en nuevas líneas de apoyo para pymes y para particulares, además de 440 millones de euros en líneas especiales de crédito en condiciones preferenciales para las zonas devastadas por el centro y el sur del país. El Banco Santander es la entidad líder de Chile, que cuenta con 450 oficinas, 11.300 profesionales y un 20% de cuota de negocio bancario. Muy bien, nos venimos a España con la noticia, y al estilo de aquel espontáneo que antes de morder la arena y morir declaró: hoy me tiro aunque sea el cumpleaños de mi hija, Esperanza Aguirre cogió los trastos, saltó a la barrera cuando nadie miraba y firmó un faenón con esa pequeña carga demagógica que encierran las grandes tardes de los toreros ventajistas. La presidenta sorprendió a tirios troyanos, taurinos, antitaurinos e indecisos al declarar como bien de interés cultural BIC la fiesta de toros en la Comunidad de Madrid. Lo hizo como por casualidad, justo cuando el Parlamento celebraba su segundo día de volcánicos debates sobre la prohibición de las corridas en Cataluña. Esperanza Aguirre no había sido invitada al debate del Parlamento catalán. Dio igual, ella se autoinvitó sin problemas. Por si quedaba alguna duda con el rifirrafe de Cataluña, donde por cierto la fiesta lleva tiempo muriendo lentamente, y no por ninguna iniciativa legislativa popular como la del Parlamento, sino por el propio decaimiento de la afición taurina, solo sostenida por los esporádicos llenazos de José Tomás, Esperanza Aguirre lo dejó claro ayer: los toros pueden ser, y de hecho ya son, objeto de disputa política. Noticias de España. Telefónica ha adaptado sus más de 60.000 terminales públicos desde el día 3 de marzo hasta el próximo lunes día 8 de marzo para que cualquier persona desde cualquier parte de España pueda contactar con familiares y amigos que en estos momentos se encuentren en Chile. Las llamadas no tienen límite de duración y se cursarán con independencia del operador de si la llamada se realiza de un teléfono fijo o móvil. Para establecer la comunicación basta con introducir una moneda de 5 céntimos en cualquier teléfono público, que será devuelta al término de la conversación. Esta iniciativa estará operativa entre las 7 horas, que se inició ya el día 3 de marzo, hasta el próximo 8 de marzo, hasta la misma hora del mismo día 8 de marzo, en las horas de la mañana, hora española, con una medida que ha requerido la adaptación de todos los terminales públicos de la telefonía en tiempo récord. El equipo humano que gestiona las cabinas telefónicas se solidariza de esta manera con la situación que atraviesa Chile tras el seísmo, poniendo su esfuerzo para que los ciudadanos chilenos en España puedan disponer de un mecanismo sencillo para llamar a sus seres queridos. Levántate informado de lo que ocurre en Latinoamérica y el mundo. El despertador latino. 18 son los minutos que pasan de las 8 de la mañana. En instantes regresamos con más noticias aquí en el Despertador Latino. Y también tras la pausa vendrá Javier Fernández el Besuqueiro con la segunda parte del horóscopo. Prestar mucha atención porque seguramente el anticipo que nos dará el sorriente Besuqueiro tendrá mucho que ver con lo que ocurrirá en este fin de semana. No se lo pierdan. A primera hora, lo que ocurre en Latinoamérica. El Despertador Latino. Quieres gobernar mi corazón, mi silencio y mi respiración. Piensas que ni en sueños lograré vivir sin ti. Te lo aviso, no funciona así. Mientes y te crees tan especial. Sueños que me vuelves de cristal. Corre más deprisa a kilómetros de aquí. Hoy decir adiós me toca a mí. Sabes que aunque te
Levántate informado de lo que ocurre en Latinoamérica y el mundo. El Despertador Latino. El Despertador Latino presenta el horóscopo. Bueno, es momento de ir con la segunda parte del horóscopo en este viernes. ¿Todo tranqui, Benítez? Ahora. ¿Qué pasa, Javier Fernández? No. ¿Qué Todo tal? tranquilo. No, yo estoy nervioso porque la verdad nunca me entero de lo que me va a pasar en el día, el fin de semana, en mi vida, porque siempre llego tarde. Pero ¿cómo que nunca te enteras? ¿Eso es porque te levantás tarde? No me acuerdo. Nunca me entero, o sea, No sí, tenemos que saber el cuando futuro. termina el día ya me enteré qué fue lo que pasó en mi día, ¿entendés? Pero yo quiero enterarme antes por si dice, yo qué sé, te vas a resbalar en el metro y te vas a, no sé, a Pero si quebrar es- un brazo. Yo le digo a los dos, ya que son de Virgo los dos, lo que dice para hoy. Ay, qué Virgo. bueno, qué bueno, ¿Sí? qué bueno. ¿No A incluye ver. sábado y domingo esto? Sí. Sí, qué bueno, qué bueno. Llegando el fin de semana, viernes, sábado y domingo cuenta. O sea que esto es más si o menos... no te pasa hoy, mañana puede ser. O sea que esto tiene fecha de caducidad el lunes a las 7 de la mañana. En este caso sí por el Ahí fin está. de semana. Bien. Bueno, vamos con Virgo, dice días de mucho movimiento. ¿Dónde? No sé, que te hará sentir vivo, dice. Ay, Bueno, ay. que será tu círculo de contactos y amistades, Ah, muy bien. favoreciendo nuevos amores, si que no lo tienes. ¿Tienes Sí, nada? pero si dice nuevos amores, que sí que ya hay algún amor y que vienen nuevos amores, ¿no? Claro, que tenés una, pero que Conservando está los allí, antiguos más los nuevos, allí ¿no? con ganas de ir, bueno. Y que vendrán nuevos amores. Tu buena racha económica, o sea que eso va contigo. ¿Ah, sí? ¿Te Toca has a ganado su la fin. lotería? ¿Te has ganado la lotería? No digas nada. Ah, Toca a su fin, ¿eh? Toca su fin. Sí, tu buena racha económica toca a su fin. Habrá contradicciones en tu hogar y en tu trabajo. O sea que, Oh. mi amor, ¿por qué venir recién? ¿Por qué me dijiste esto y ahora me decís esto? Bueno, ambos terrenos parecerán sabotearse mutuamente. es que sin No, dinerito no, comienzan no. los problemitas. Sí, eso Ahí es verdad. está, cuando dice que hay reunión y eso. Bueno, el número de suerte para ustedes hoy es el 44. Ese sí, el número de suerte solamente vale para hoy. Ese sí Muy me bien. gusta ese ¿Vale? número. Bueno, vamos con Libra. Ahora dice... No me puedes dar los otros que faltan para hacer la lotería. Sí, te puedo dar luego, ¿vale? Te doy luego. El 44 es ahora. Vale, vale. Luego te doy el 69 y bueno. Vamos con Libra, dice Libra. Recibirás interesantes propuestas para participar en algún proyecto internacional y demostrar así todo lo que vales. Y la pregunta sería, ¿vas a seguir siendo tú la única que continúe dudando de su gran capacidad? Introdúcete ya en el mundo de la aromaterapia. Te permitirá así descansar mejor. Libra, número de la suerte para hoy es el 7. Vamos con Escorpio. Escorpio, hoy tendrás tiempo de ver con satisfacción todo lo bueno que te ha sucedido a lo largo de los últimos meses. Verás que tus esfuerzos han valido la pena, te llenarás la cabeza con otras inquietudes que lentamente provocarán que te hagas importantes replanteamientos personales. Escorpio, el número de la suerte para hoy es el número 11, vamos con Sagitario. Sagitario, tu vida cotidiana se revolucionará, obligándote a ser una persona mucho más ágil y participativa. Sagitario, pero tranquilo que tendrás energía suficiente para hacer todo y todo bien. Hoy contactarás con alguien que te impresionará positivamente. Formará parte de tu círculo de amistades. Sagitario, el número de la suerte para hoy es el 55, sería el 55. Capricornio, sentirás que por fin has encontrado esa estabilidad emocional que tanto ansiabas al lado de tu pareja. Epa, llevabas tiempo buscando... Dios mío. Parece que siempre me favorece a mí, Te ríes. Sí, Capricornio, bueno, llevabas tiempo, dice, buscando alguien especial. Si estás soltero, claro, pero en mi caso no. Disfruta de tu lado más sensual, eso lo tengo siempre. Estás irresistible, dice, y quienes te rodean se encargarán de hacértelo saber. Ay, Muy qué bien. casualidad. ¿Sí, Yacolén? Ay, Bueno. ¿qué más quisiera? Número de la suerte, Capricornio, es 25. Vamos con Acuario, dice. Acuario, mejorará tu vida en general. Tu expansión y optimismo se verán recompensados con el cariño de tus seres queridos. Pero ten cuidado, Acuario, de administrarte mal porque arriesgarás tus prioridades, dice.
Perdón, tus propiedades. Ahí está, que cabe mejor no que la otra. Bueno, no te confíes y no te tomes a la ligera ese pequeño incidente económico, Acuario. Número de la suerte para hoy es el 80. Vamos con el último en este viernes, Piscis. Piscis, tu salud mejorará y si tenías molestias crónicas se solucionarán, amigo Piscis. Encontrarás remedios eficaces para los problemas. Tus revoluciones internas se hacen vivir en continuo cambio y eso no favorecerá tu relación de pareja que está agotada de aguantar. Se llenó el vaso, Piscis, ¿eh? Eso es lo que muchas veces dicen. El número de la suerte es el 65, 65 el número de la suerte para Piscis. Hasta aquí el horóscopo en este viernes en el Despertador Latino. Barcelona se levanta con el Despertador Latino. Conéctate 93 184 2987. Barcelona Latina, la radio hispana de Cataluña. Como me duele